Ehara tēnei i te urupā, koirā te whakatau a ngā kaumātua o te pā kāinga o Whakarewarewa i Rotorua, e whakatumatuma ake nei ki te whakaaro o te kāwanatanga kia whakarite hōtēra noho taratahi anō ki te taha tonu o tō rātou marae. Kei a Moana Makapelu Lee ngā taipitopito. Mō Chrissy Gardner, tētahi o ngā tūnohunohu e 60 e noho ana ki Whakarewarewa, koinei tōna papa kāinga. Ko tō mātou wā kāinga kē te papa kāinga tēnei. He tamariki, he kōhanga kai roto i te pā. Koinei te tīmatanga o ngā tūruhi karaipirangi kia, kia, kia tū mai mo te wāhi mutunga o, te, o tērā mahi. Heoi tērā ngā āwangawanga he wāhi mō te hunga mate kē ki te mana ngā rautaki a te kāwanatanga kia whakatūria he wāhi rāhui ki tēnei hōtēra i te taha o te pā. Kare tēnei te urupā. Our hotel stands right beside our wharekai, it's high level, there are balconies there and you know in terms of Safety, we've been told that they will take every precaution, but already we've seen around the country at certain MIQs there's been problems, and I, we don't believe they can guarantee that this virus would not be um, part, become part of our, uh, our environment and start to infect our people. E rua ngā hōtēra ki konei kei te tirotiro e te kāwanatanga. Ko Holiday Inn tētahi, me ngā whakahē a ngā māngai o te takiwā nei, hei tā rātou e tata pau ana ngā rauemi. E toru kē ngā wāhi rāhui e whakahaerehia ana ki tōna pokapū. Koina te korero mo tatou katoa. Kare matou e whakaae. We've asked that question about whether there is an MIQ set up anywhere else in the country next to a marae. They honestly couldn't answer that question, but we would guess probably not. Hei tā te kāwanatanga i te rā nei, ka kore pea ngā wāhi rāhui e tū ki Rotorua ināianei, heoi hei tā ngā hapū ka haere tonu tō rātou porotū. We're saying no MIQ, we, we're not negotiable, it's, in our opinion, it's a breach of our Tiriti rights, We've not been um consulted about this. Mō tēnei kuia, mō Chrissy, kia noho haumaru ai tōna pā mō ngā uri whakaheke. Ia wā ka hoki mai ngā tamariki ki te hui, ka noho mai ngā tamariki o ngā kura o Aotearoa ki konei, wānanga ai, ngā tangihana, ngā rā whānau, ngā mea katoa e pā ana ki a tātou te iwi Māori. He iwi e whakapau werawera kē ana kia kore ai a mate urutā e uru mai. Moana Makapelele te karere.